wey you dey find today, I go give you. You see this knife wey I don dey sharp since? Eh? I go take am take give you that ororo style when we don sleep. Abeg, no give me that money. Honey, where you now? Okay, I dey come. I dey come. I dey wait o. I go collect the knife. You see. No be say you wan cut your hair? Eh, no be clipper I hold for one so. Okay, you no tell me say na clipper you wan use. Na I think say na that one wey, so, na knife, na dey take cut Chinese and Indian dey use, wey dem take dey carve hair. No be knife now. Dem dey use knife. Ah, ah. Na blade, blade. Eh, but this one is still sharp. You know, na still carry sharp this thing follow am. You no use this one. So you go use knife. I no wan make you waste electricity. You know say this one na dey use electricity. Honey, this one no need electricity. Na hair. Eh. Eh? No be carving I wan do. I wan cut the hair. Abeg. Na when we wan do carving, na I go use this one. Na dem dey use something like this, but no be knife. Na blade. So we no use this one? No, we no use that one. Abeg, drop am. Okay. Thank you. What about the bar? Which bar? Ah, wetin you don complain? The bar na, you no go give me money. Sure. For inside house. Which one be inside house? Na outside house I wan go do am before. No be inside house I dey do the hair. Abeg, if you no go barb me, just tell me, make I just leave am. Okay, I take your clipper. Abeg, thank you. You wan really take the clipper? Eh, I go take am myself. No be money you for go take barb am for outside. Eh, is it not better? He say it's better for you to go and spend the money outside than spending it on me. I dey spend the money on a different way for you. How you take dey spend am on a different way? You go give me, abi you no go give me? Okay, I go give you. Other normal guy suppose collect na cash and pay. Na e suppose be. Abeg, just do am well, because if dem dey pay for service, the hair go stay. E go dey standard. Eh, wait o. No shake your body as I just dey barb am, no just shake your body. If you shake your body, I give you R. Kelly style. You dey hear me so? So as I just dey barb am, anything I tell you, if I say turn, go left, you go go left, go right, look front, 360, you go do am. No come dey tell me, come dey do wetin go make me change my mind for you. Which one you wan cut? Na V cut? Abi na Rema cut? Abi na R. Kelly? Layers. Just give me layers. Layers. Or just make am the same. Okay. The layers na im be the one wey dey go front and back now. Abi? Eh, dey go front and back. So we go start from the central area. Madam, shift am come front. Money no be central area now. You go first start from the back, the side. You go first do am. This one go shine like this. Go shine. Okay. The first layer. The first layer. Then before you go come reason how you want to proceed to the second layer. You don forget how you dey do am. Eh, now dey ask you now because you dey change your mind sometimes. Whether na punk, abi which one? So make I first cut off this side low. Yeah, abi? Yeah. Before I come blend the other side follow. Come blend am, yeah. Na why you dey talk? Ah, you go dey give me space, make you dey control me for. Hey, wait o. No go do am skin o. No skin o. See am now. See the man. The skin. But no be like this now. Ah, no be like this you suppose do am now. I tell you say, yeah, you go do am normal first layer. Yeah, go shine. You go do am round, shine. Then before you go come enter, you come blend am enter this next stage. You suppose first do am, make this side shine. Which kind shine you dey find? Ororo own. Make I use groundnut oil rub am, make e dey shine. Abeg, give me the clipper. Make I give you the clipper. You think say as I don cut this place now, you no go pay? You go pay o. This place wey I cut so, you go still pay me my money. You go pay me the money. If you no pay me the money, why I go give you? Eh? You cut any hair for here now? So you no go give me the money? No, I wan ask you, you cut any hair for here now? So this part wey I don cut this one, this one na hair, e complete? No be, no complete. No wahala. Honey, eh? Come collect money now. Okay. The ororo style wey you dey find today, I go give you. No. You see this knife wey I don dey sharp since? Eh? I go take am take give you that ororo style when we don sleep. If you no give me that money, you go know. If na me and you go sleep for inside house, you go know why I dey sharp this knife. I go scrape the remaining hair wey e dey for the head. Say you no pay me that money. Then later you go know say this thing wey I dey sharp for ground since, e get work wey e go do for your hand.